Good morning, dear students. Today we are going to discuss the MCQs of the chapter The Little Girl. This is chapter number 3. As you have read half of the chapter, so this video is based on the MCQs of that part, and we will cover the MCQs in two parts. So here we are going to do it in part 1. So let us start the MCQs of this chapter. The first question is, what is this story about? ये story किसके बारे में है? The first option is children. The second option is fears of children. The third option is childhood fears. And the fourth option is a little girl and her feelings for her father. So what do you think? ये स्टोरी किसके बारे में है? लिटिल गर्ल जो है और उसकी फीलिंग्स उसके फादर के बारे में जो है क्या होती हैं? सो आई थिंक डी इज़ द राइट ऑप्शन. व्हाट डू यू थिंक स्टूडेंट? येस, डी इज़ द राइट ऑप्शन. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Now the next question is, why does grandmother ask the little girl to make a present for her father? Grandmother जो है little girl को अपने जो है father के लिए एक present, यानी कि present means here gift बनाने के लिए क्यों कहती हैं? Now the options are, his birthday was approaching next week. उसके फादर का बर्थडे आ रहा था नेक्स्ट वीक. एंड द नेक्स्ट ऑप्शन इज ही वॉज गोइंग ऑन अ टूर. वो जो है एक टूर पे जाने वाले थे. हीज़ एनिवर्सरी वॉज कमिंग. उसकी एनिवर्सरी आने वाली थी. ही वॉज गोइंग टू रिटायर, और या फिर वो रिटायर होने वाले थे. सो व्हाट डू यू थिंक? आपने चैप्टर में क्या पढ़ा है? विच इज़ द मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर? ए इज़ द राइट आंसर. हिज बर्थडे वॉज अप्रोचिंग नेक्स्ट वीक. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Now the next question is, name the people in Kezia's family. Kezia की फैमिली में कौन कौन लोग थे? The options are father, mother, grandmother, and the D option is all. So what do you think? Which members were there in her family? So her father was there, mother was there, grandmother was there, all were there. So D is the most appropriate answer because it says all. So let's move to the next question. Yes, the question number 4 is, what did Kezia's father do before going to his office? Kezia के फादर क्या करते थे ऑफिस जाने से पहले? The options are, went to the temple, वो मंदिर जाते थे. touched his mother's feet, अपनी मदर के पाँव छूते थे. took a walk पर जाते थे. और the next option is he used to kiss Kezia before going to office. So what do you think? Which is the right answer? You have read the chapter, so D is the right option. He used to kiss Kezia before going to office. So let's move to the next question. Now the next question is, what was Kezia's father's routine after coming back from his office? Kezia के father की routine क्या होती थी ऑफिस से आने के बाद? The options are, he would go for a bath, वो नहाते थे. He would take his meal, वो खाना खाते थे. He used to take tea and like to read newspaper. Or the D option is none. So what do you think? Which is the right option? C is the right option. He used to take tea and liked to read newspaper. So C is the right answer. So let's move to the next question. The next question is, what did Kezia's father do on Sundays? Kezia के father Sundays को क्या करते थे? So the options are, he used to have sound sleep to take rest. वो बड़े चैन की नींद सोते थे रेस्ट करने के लिए ना. The B option is, he went for movies. वो मूवीज़ देखने जाते थे. The C option is, he used to visit his friends. वो अपने फ्रेंड्स से मिलने जाते थे. And D option is gossip. वो gossips करते थे. So what do you think? Which is the right answer out of these four? Yes, A is the right option. He used to have sound sleep to take rest. So A is the right option. So let's move to the next question. Now the next question is, how did Kezia's grandmother help her to have a better relation with her father? केजिया की जो ग्रैंड मदर थी वो उसकी कैसे हेल्प करती थी ताकि उसका उसके फादर के साथ एक बेटर रिलेशनशिप बन सके. सो द ऑप्शंस आर, बाय आस्किंग हर टू प्रिपेयर फूड फॉर हिम, वो उसे कहती थी कि वो अपने फादर के लिए खाना बनाए. बाय सेंडिंग हर टू टॉक टू हिम इन हीज़ रूम, उसे उनके रूम में भेजती थी बात करने के लिए. और बाय आस्किंग हर कंप्लीट हर होमवर्क, वो उसे कहती थी कि वो अपना होमवर्क कंप्लीट करे. एंड द डी ऑप्शन इज़ ऑल. सो व्हाट डू यू थिंक विच इज़ द राइट आंसर हियर? B is the right answer. By sending her to talk to him in his room, वो उसे जो है भेजती थी उसके फादर के रूम में उससे बात करने के लिए. So let's move to the next question. The next question is,
Why did Kezia's efforts to please his father irritated him? कि केजिया ने जो एफर्ट किए अपने फादर को जो है खुश करने के लिए, उससे जो है उसके फादर इरिटेट कैसे हो गए. सो व्हाट वाज द रीज़न फॉर दैट? द ऑप्शंस आर ही वॉज अ रूड मैन, कि वो बहुत जो है क्रूर थे. ही वॉज अनहैप्पी, वो जो है नाखुश थे. एंड सी ऑप्शन इज़ डिडेंट नो हाउ टू स्पीक टू द चिल्ड्रन, उन्हें नहीं पता था बच्चों से बात कैसे करते हैं. एंड द डी ऑप्शन इज़ शी हैड torn his important speech papers. So D is the right option. She had torn his important speech papers. So D is the right option. क्योंकि उसने जो है अपने फादर के इम्पॉर्टेंट स्पीच वाले पेपर्स जिसमें स्पीच लिखी हुई थी उसके फादर ने उनको फाड़ दिया था. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ वाई डिड केजिया अवॉइड हर फादर? केजिया अपने फादर को अवॉइड क्यों करती थी? द ऑप्शंस आर शी वॉन्टेड टू सरप्राइज़ हिम, वो उसे सरप्राइज़ करना चाहती थी. शी वॉन्टेड टू चेक हिम, वो उसे चेक करना चाहती थी. शी वॉन्टेड टू प्ले हाइड एंड सीक, वो हाइड एंड सीक यानी कि छुपम छुपाई जो है यानी कि लुका छुपी खेलना चाहती थी. और शी वॉज एफ्रेड ऑफ हिम, और या फिर वो उनसे बहुत डरती थी. सो व्हाट डू यू थिंक? वाई डिड केजिया अवॉइड हर फादर? येस, डी इज़ द राइट ऑप्शन. शी वॉज एफ्रेड ऑफ हिम, वो जो है उनसे बहुत डरती थी, अपने फादर से बहुत डरती थी, इसलिए वो अपने फादर को अवॉइड करती थी, उनके सामने नहीं जाती थी. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Now the next question is how did Kezia feel when she had to speak to her father? Kezia कैसा फील करती थी जब उसे अपने फादर से बात करनी पड़ती थी? The options are joyful, वो बहुत खुश होती थी अपने फादर से बात करते हुए. Confident, वो जो है बहुत ही कॉन्फिडेंस से भरी हुई होती थी, आत्मविश्वास से भरी हुई होती थी. और the next option is शी वुड स्टटर वाइल स्पीकिंग टू हिम. स्टटर मीन्स होता है हकलाना, कि वो हकलाती थी बोलते हुए जब फादर से बात करती थी. एंड डी ऑप्शन इज़ नन. सो व्हाट डू यू थिंक विच इज़ द राइट ऑप्शन हियर? एज यू ऑल हैव रेड द चैप्टर, आप सभी ने चैप्टर पढ़ा है. सो राइट ऑप्शन क्या है? सी इज़ द राइट ऑप्शन. शी वुड स्टटर वाइल स्पीकिंग टू हिम, वो जो है हकलाती थी जब अपने फादर से बात करती थी. सो आई होप स्टूडेंट्स दैट ऑल दीज MCQs are clear to you. So revise them, understand them properly, read the chapter, and if you like the explanation, subscribe my channel and press the like button and share it with your friends also. So thank you students.